Iyi ni BBC Gahuza Miryango, ivugira i Nairobi kuri metero 19 na 31 ku mirongo ya FM mu biyaga binini no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni isaha 1:30 z'ijoro i Nairobi, ni isaha 12:30 z'umugoroba mu Burundi no mu Rwanda. Muri kumwe na Bernard Bankukira. Mwiriwe bakunzi ba BBC Gahuza Miryango, kaze mu biganiro vyacu vyo kuri uno wa gatatu, igenekerezo rya 17 z'ukwa gatandatu 2026. Mu ncamake y'amakuru tugiye kubashikiriza: mu Rwanda vyari vyitezwe ko ubushikirizamanza bushira habona ivyaha bukurikirana ko umunyapolitiki atavuga rumwe n'ubutegetsi Victoire Ingabire, ariko ntivyabaye kiba. Naho mu buseruko bwa Kongo Kinshasa, ubwoba ni bwinshi ku baje amagara y'abantu nyuma y'uko umwana w'umukobwa w'imyaka 6 yanduye Ebola anyurujwe agakurwa mu kigo c'ivuriro yariko avurirwamo. Naho mu kiganiro c'abagore, ishirahamwe Club Salubrité riko rivyaza umusaruro umwanda uburi bita ingano. Ishyirahamwe ryegeranya imicafu rikayizana muri ibi bibanza mwabonye, aho mwabonye hari amayarara, ibyo twebwe twita ingano kubera ko bidutunze. Tubafitiye kandi n'amakuru y'inkino, amakuru ahagarariwe na Latifa Mutesi. Ido nido ni mu kanya nyuma y'amakuru avugwa hirya no hino kw'isi dushikiriza na Prime ni ku magenge. Umugabo w'imyaka 66 akomoka mu Rwanda yacikanywe imbere ya sentare mu Buholandi, yagirizwa gushishikariza no kugira uruhara mu kwica abatutsi bagera ku 3000 mu gihe ca jenoside yabaye mu gihugu c'amavukiro yiwe mu 1994. Uwo muntu azwi nka Eugene N yahakanye ivyo yagirizwa, birimwo kandi no gusahura bifitaniye isano n'ibikorwa vy'intureka bivuga yuko yitabiriye mu cahoze ari komine Mbazi mu majepfo y'u Rwanda. Ubu Eugene afise ubwenegihugu bw'Ubuholandi, gutyo akaba adashobora kurungikwa kuburanishirizwa mu kindi gihugu. Ikigo mpuzamakungu gishinzwe inguvu catangaje yuko ibigega vy'ibitoro mu bihugu bigize ishirahamwe ryo gufashanya n'iterambere mu butunzi OCDE vyagabanutse cane bishika ku rugero rwo hasi cane kuva mu mwaka w'1990. Iki kigo cavuze yuko ikoreshwa ry'ivyari bigenewe ibihe vyihutirwa ryiyongereye cane kuva mu kwezi kwa gatanu bitewe n'intambara yo mu buseruko bwo hagati. Muri ico cegeranyo ca buri kwezi, iki kigo cavuze yuko isoko ry'ibitoro kw'isi rizogenda rirava buhoro buhoro mu ngaruka z'iyugarwa ry'umuhora wa Hormuz, mu gihe amasezerano y'amahoro hagati ya Amerika na Iran yo kubahirizwa. Aya makuru mwumva na ya BBC. Perezida Donald Trump yongeye kuburira yuko ashobora gusubira kurungika amabombe muri Iran mu gihe yoramuka itubahirije ibiri mu masezerano y'amahoro ategekanijwe gusinywa ku wa gatanu. Ibi bibaye mu gihe hari ibimenyetso vyerekana yuko icuka kibi hagati y'ibihugu uko ari bibiri casa n'icatanguye kugabanuka. Ni inkuru ya Mimi Swabi mwumva mw'ijwi rya Latifa Mutesi. Amato atatu ya Irani atwara igitoro yanyuze mu muhora wa Hormuz yifashishije inzira yari imaze igihe yarafunzwe na Amerika. Ibi bikaba bibaye ku nshuro ya mbere mu mezi 2 ashize. Iri fungwa ry'inzira ryashyizweho na Amerika hagati mu kwezi kwa kane ryabuzaga amato yose yinjira cyangwa asohoka ku byambu bya Irani no ku nkombe zayo, mu rwego rwo gushyira igitutu kuri Tehran nyuma y'umwuka mubi hagati y'impande zombi. Nubwo ku cyumweru hatangajwe amasezerano y'agahenge agamije guhagarika imirwano no gutegura inzira y'ibiganiro by'amahoro arambye, igisirikare cya Amerika kivuga ko iri fungwa ry'inzira rigikurikizwa kugeza igihe ayo masezerano azashyirirwaho umukono ku mugaragaro. Perezida Trump wari mu nama ya G7 yashimangiye ko Amerika itazazuyaza gufata ingamba zikomeye zirimo n'iza gisirikare mu gihe Iran yaba itubahirije ibyo yemeye. Kugeza ubu ariko amato y'ubucuruzi agera kuri 600 aracyari mu gihirahiro mu nzira y'umuhora wa Hormuz, aho ategerejwe ko ahabwa uburenganzira agakomeza ingendo zayo. Imiryango mpuzamahanga ikurikirana ubwikorezi bwo mu nyanja ivuga ko nibura abasare 14 bamaze gupfa kuva iyi ntambara yatangira. Muri Ghana hariko harabera inama ikomeye ku butungane bw'indishi inyuma y'ingingo mbonekarimwe yemeye yuko icuruzwa n'ubuja bw'abanyafrika cabaye icaha ca mbere kibi gikorewe zina muntu. Abakuru b'ibihugu, abashakashatsi n'abahinga mu mategeko baturuka mu bihugu birenga 80 bakoraniye i Accra kugira ngo bige intambwe zizokurikira, harimwo gusubiza ivyanyazwe hamwe n'indishi. Iyo nama ibaye inyuma yuko ibihugu 123 vyo mw'ishirahamwe mpuzamakungu ONU bishigikiye ico cemezo mu kwezi kwa gatatu, mu gihe Amerika, Israel na Argentine vyanse kugishigikira. Bernard. Urakoze, Prime. Mu buseruko bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, impungenge ni nyinshi ku ikwirakwira ry'ikiza ca Ebola. Ni nyuma y'uko abajejwe amagara y'abantu muri ico gihugu bavuze ko umwana w'umukobwa w'imyaka 6 yanduye Ebola anyurujwe agakugwa mu kigo c'ubuvuzi yariko aravurirwamwo. Latifa Mutesi yaduteguriye inkuru ku buryo buramvuye. Ku mugoroba wo kuwa mbere, abagabo bitwaje intwaro gakondo binjiye muri icyo kigo kiri hafi y'umujyi wa Butembo mu ntara ya Kivu ya Ruguru, batwara uwo mwana hamwe na nyina. Abashinzwe ubuzima baburiye ko abo bombi bashobora gukwirakwiza virusi ya Ebola niba bakomeje kuba hanze y'ivuriro. Dr Lubambo Maboko Gaston, uyoboye ibikorwa byo kurwanya Ebola muri Kivu ya Ruguru, yavuze ko kugeza ubu aba bantu bataraboneka kandi ko inzego z'ubuzima zikomeje kubashakisha. Yasabye uwo mubyeyi n'umwana gusubira ku ivuriro vuba kugira ngo bahabwe ubuvuzi kandi birinde gukomeza gushyira abandi mu kaga ko kwandura. Ibi bibaye mu gihe hashize ukwezi kurenga hadutse icyorezo gishya cya Ebola yo mu bwoko bwa Bundibugyo, kikaba ari icyorezo cya 17 cya Ebola kibaye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuva iyo virusi ivuzwe bwa mbere mu mwaka w'1976. Imiryango ifasha mu bikorwa byo guhangana n'iki cyorezo ivuga ko hakiri imbogamizi zirimo amakuru y'ibihuha, kutizera abakozi b'ubuzima ndetse no kutubahiriza amabwiriza yo kwirinda. Nk'uko bitangazwa na Minisiteri y'Ubuzima muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kugeza kuwa mbere abantu 837 bari bamaze kwemezwa ko banduye Ebola, mu gihe 196 bamaze guhitanwa nayo. Ni mu gihe 49 bakize, n'abandi 376 bakaba bakiri mu kato. Mu gihe vyari vyitezwe ko ubushikirizamanza canke ubushinjacaha bugaragaza ivyaha bukurikirana ku munyapolitiki avuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda Victoire Ingabire, uyu munsi nabwo uyu muhango ntiwabaye, ahubwo impande ziburana, arizo uburegwa n'ubushikirizamanza, hiyongereyeho n'inteko iburanisha, bamaze igihe kirekire bari mu muhezo canke umwiherero. Mu kanya gaheze navuganye na mugenzi wacu Jean Claude Mwambutsa, ntangura ndamubaza nimba umwiherero nk'uyu usanzwe. Umwiherero nk'uyu ubaho, ntabwo ari mushyashya, ariko ntabwo ukunze kubaho ku manza zose. Habaho imanza zimwe na zimwe ushobora kubaho. Icyo uba ugamije kwiga ni ibijyanye n'imigendekere y'urubanza. Nabajije abanyamategeko, bambwira ko mu byigwa haba harimo ingingo bazakoresha, ndavuga ababuranyi, igihe bazamara, imyitwarire bagomba kugira ndetse n'igihe urubanza rutagomba kurenza. Bikunze kuvugwa ku manza bigaragara ko zizaba ndende, ahari bagira ngo bazihe nk'igihe ntarengwa zizamara, ariko byumvikanyweho n'ababuranyi. Uyu munsi wagira gatatu ababuranyi bahurira muri sentare, ariko gushika ubu ubushinjacaha canke ubushikirizamanza ntiburatangura gusobanura ivyaha bukurikirana ko Victoire Ingabire. Kuki bifashe iki gihe cose? Nibyo koko, uyu munsi wari uwa gatatu, kuko urubanza rwatangiye ku wa mbere, ariko rwakomeje gutinzwa n'inzitizi zazamuwe n'uregwa, ari we Ingabire Victoire, avuga ko hari uburenganzira bwinshi yimwe kandi bwari kumufasha kuba mu buzima bwiza bwatuma abasha kwiregura. Ubwo burenganzira mvuzemo bukeya ni nk'ubwo kuganira n'abo bahuriye muri dosiye imwe ndetse no gushobora kuvugana neza n'abo mu muryango we. Ibyo avuga ko ari uburenganzira atahawe kandi ko bwari gutuma atekana, bigatuma abasha gusobanura neza no kwiregura ku byaha aregwa n'ubushinjacyaha. Uru n'urubanza rugaragara nk'urukomeye ndetse ruhuza abantu benshi barimwo n'abanyamahanga. Ni ubuhe buremere rufise? Hari itariki yatangajwe ruzotangura kuburanishirizwako? Kuba uru rubanza rukomeye biraterwa n'uregwa uwo ari we. Madamu Victoire Ingabire ni umuntu ukomeye, ni umuntu umaze kumenyekana cyane muri politike y'igihugu ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Turebye nk'abantu baza mu rukiko, haba hajemo abanyamakuru benshi, birumvikana, n'abantu benshi baza kurukurikira, ariko muri abo bantu hakabamo n'abantu bamwe mu bahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda, cyane cyane ibihugu bikomeye nka Amerika, Ubumwe bw'Uburayi n'ibindi bihugu bikomeye biba byaserukiwe. Uru rubanza rero rwabaye ruhagaze, ariko rukazongera guhamagazwa mu kwezi kwa cyenda ku itariki ya 8, nibwo ababuranyi bagomba kongera kwitaba urukiko, noneho biteguye ko ubushinjacyaha bugiye gusobanura ibirego, Madame Ingabire nawe agatangira kubyireguraho. Uyo rero yari mugenzi wacu Jean Claude Mwambutsa twavugana ari i Kigali. Tuje muri Afurika y'Epfo. Amajana n'amajana y'Abanyafurika batandukanye bamaze gusubira mu bihugu vyabo mu gihe harindiriwe itariki ya 50 30 z'uku kwa gatandatu nk'umunsi ntarengwa wahawe abitwa abimukira badafise ivyangombwa bemerera kuba muri ico gihugu. Ibi vyongereje impungenge z'uko bashobora gusubira kuba ihohoterwa inyuma y'imyiyerekano iheruka kwibutsa abantu ibihe vy'itotezwa ry'abanyamahanga vyabaye imbere yaho. Ibiharuro vyerekana ko hafi ibice 6% by'abanyagihugu ari abavuka mu mahanga, ariko inzego zikora rusansoma ntizivuga igitigiri c'abafise vyangombwa n'abatabifise. Inkuru ya Nomsa Maseko twumva mw'ijwi rya Anne Marie Niwemiza. Abimukira bongeye kuvugwa cyane muri Afurika y'Epfo. Igihe ntarengwa giteye impungenge cyaturutse mu myigaragambyo ikomeje gusaba ko abimukira badafite ibyangombwa baba bavuye muri Afurika y'Epfo mbere y'uko uku kwezi kwa gatandatu kurangira. Bagomba gusubira mu bihugu byabo. Jacinta Ngobeze Juma ni umuyobozi w'ihuriro rya March and March. Baza hano bahetse abana babo mu mugongo, bakibagirwa ko Afurika y'Epfo nayo ifite abana igomba kurera. Nabo bafite abana, bagomba rero kubarerera mu bihugu byabo. Ikizakurikiraho ntikizwi, ariko mu rwego rwo kwitegura igihe ntarengwa giteye impungenge cyo kuwa 30 ku kwezi, ibihugu bya Ghana, Malawi, Zimbabwe, Nigeria na Mozambique muri rusange byamaze gutahukana abaturage babyo bagera hafi ku 2000. Gusa Abanyafurika benshi bagihari muri iki gihugu bumva igihe kigenda kibashirana. Tunapewa karatasi ya niko na document yangu mimi. Twahawe impapuro, nanjye mfite ibyangombwa byanjye byemeza ko ndi impunzi muri Afurika y'Epfo. Mfite ikarita yanjye, mfite impapuro zanjye, ariko nubwo bimeze bityo twese turi kwirukanwa. Abana bafite ubwoba, turasaba ubufasha. Nta kubahana kugihari. Iyo uhanyuze baragutuka, abana nabo baratukwa, ndetse no ku ishuri ni ukuri. Watoto wanatukanwa ku masomo. Imyigaragambyo ikomeje ahanini yakozwe mu mahoro, ariko urugomo, cyane cyane mu duce tw'imiturire y'akajagari, rukomeje kugaragara. Mu mpera z'ukwezi kwa gatanu, guverinoma ya Mozambique yatangaje ko abaturage batanu bayo bapfuye bazize urugomo rushingiye ku kwanga abanyamahanga, xenophobia, mu ntara ya Western Cape. Minisitiri wa Afurika y'Epfo Ronald Lamola yanenze uwo mubare. Yavuze ko polisi irimo gukora iperereza ku rupfu rw'Abanyamozambique babiri n'umwangavu umwe wo muri Afurika y'Epfo. Ku Banyafurika y'Epfo benshi, uburakari bwageze ku rwego rwo hejuru cyane. Bumva batumvwa mu gihugu cyabo gifite ubushomeri buri ku kigero cya 32%, ndetse n'ubusumbane mu bukungu bugenda bwiyongera. Uturuka he? So what are you doing here? Because None kuki ngaha kandi tumaze iminsi tubasaba ko muva muri iki gihugu? No. Muri iyi videwo yasakajwe cyane ku mbuga nkoranyambaga, umuyobozi w'imyigaragambyo Ndaba Ndaba, ukurikirwa n'abantu barenga miliyoni ku mbuga ze, yegera umugabo w'Umunyekongo wari uhagaze ku ruhande rw'umuhanda. Just listen to us. We are saying Mudutege amatwi gusa, tubivuga mu mahoro. Mwihutire gusubira mu bihugu byanyu. Itariki ya 30 uku kwezi kwa gatandatu ni igihe ntarengwa, ariko si ukuvuga ko ariho mutegerezwa gutaha iwanyu. N'uno munsi mwogenda, mugende ubunyene, kuko kuwa 30 ukwezi kwa gatandatu sinzoshobora kugenzura abanyagihugu bose ba Afurika y'Epfo. Because the 30th of June I can't control people of South Africa. Mu gihe arimo gushyirwaho igitutu ngo agire icyo akora, Perezida Cyril Ramaphosa yatangaje ingamba nshya zo guhangana n'iki kibazo cy'abimukira. We're going to increase the penalty Tuzokongereza ibihano, harimo no gufunga abakoresha babandanya guhakaza abanyamahanga. Turiko turafata izindi ngamba zo gukingira imipaka yacu, kandi turakomeza guhasha abayobozi bagurisha ibyangombwa canke bakorohereza abantu kwinjira mu gihugu mu buryo buteye kubiri n'amategeko. Unlawful entry. Mu gihe itariki ntarengwa ya 30 Kamena igenda yegereza, kwimukira benshi bari muri iki gihugu, bisa naho hashobora kuza undi muhengeri mushya w'urugomo. Niba ibibazo bidakemuwe mu mizi, birashoboka cyane ko abantu bazongera gushaka uwo bashinja, by'umwihariko abaturanyi babo. Urakoze Anne Marie Niwe Mwiza. BBC Gahuza Miryango kuri Sanganiro mu Burundi ni kuri FM 89.7. Ishirahamwe ry'abaganga batagira imbibe MSF ryagiriza ishirahamwe ry'imiti Gilead Sciences kubuza abantu benshi kuronka urucanco rwo gukingira sida rwa Lenacapavir. MSF ivuga ko iryo shirahamwe ryigungana ihingurwa ry'urucanco kandi ko ritarutanga uko bikwiye, igasaba ko rwoboneka ku bantu bose kw'isi. Donido na Chansar Abimana. Ishirahamwe ry'abaganga batagira imbibo MSF ryatanguje isekeza ryo kwagiriza ishirahamwe ry'Abanyamerika rikora imiti Gilead Sciences. ko ribuza abantu benshi kuronka umuti wo gukinga umugera wa sida witwa Lenacapavir. MSF ivuga ko urwo rucanco rutanga rimwe mu mezi 6 kandi rushobora guhindura cyane uburyo bwo gukinga sida ku rwego rw'isi. Ariko iryo shirahamwe rivuga ko Gilead igenzura uburyo uwo muti ukorwa n'uko ushikira abawukeneye, ugurisha ku biciro biri hejuru kandi ikanka kuwugurisha kuri MSF nubwo imaze kuwusaba kenshi. MSF irahamagarira amareta gukoresha amategeko kugira ihangane n'ico yita ukwigunga kwa Gilead mu gukora uwo muti no gufasha ko wokorwa n'abandi benshi. Iryo shirahamwe rivuga ko Lenacapavir woshobora kuboneka ku giciro c'amadolari 40 gusa ku muntu ku mwaka. Uwo muti ugenewe abantu batarandura umugera wa sida ariko bashobora kuwandura, harimwo abagabo bagiranira imigenderanire mpuzabitsina n'abandi bagabo, abantu bihinduye igitsina, abakoresha ibiyayoramutwe biciye mu rushinge hamwe n'abakora akazi k'ubusambanyi. Naho Lenacapavir yatanguye gutangwa mu bihugu bimwe bimwe vya Afrika, MSF ivuga ko mu bubiko hasigaye nke cane mu bihugu birimwo Kenya na Eswatini. Ku rwego rw'isi, abantu bashika 1.2 miliyoni baranduye sida mu mwaka w'2025, naho igitigiri c'abandura cagabanutse ku rugero rwa 43% kuva mu mwaka w'2010. MSF ivuga ko arico gituma ari ingirakamaro ko abantu bose bashobora kuronka uburyo bwo kwikingira. Urakoze, Shansa. Tukaba tugeze ku isaha 12:45 Gitega na Kigali. Ubu naho twahonje ku Runana rw'ejo. Ngurwo Runana rusobetse imisango y'abasangiye ingendo. Mu kiganiro Urunana cyo kuri uyu wa kane twabateguriye: None se nkawe ufungura telefone yanjye gute, ukinjira muri WhatsApp, ukansomera na message utabifitiye uburenganzira bwanjye? Hako rero urakajwe n'ubusakiri rwose. Telefone isonnye indi iruhande, nyiteruye nyine, WhatsApp ihita yifungura. Muri make ureba kuri telefone ikifungura? Nta n'impamvu, ariko numva rwose ikurakaje pe. Wibigira ibintu bya danger rwose, nta cyabaye. Ngo nta cyabaye? Reya, nkubwira ko wamvogereye. Ni saa 12:45 kuri BBC. Ubu naho tuje mu nkino z'igikombe cy'isi, aho urukino ruhanzwe amaso cyane uyu munsi ari uruhuza umugwi nserukiragihugu wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Portugal. Nirwo rukino rwa mbere ibihugu bigiye gukina mu mugwi wa 11, urimwo kandi Uzbekistan na Colombia. Ku murongo w'iyakure turi kumwe na Yves Bucana ari Kigali. Yves, tubwire, uyu mukino utegerejwe gute hano mu karere? Umukino urategerejwe cyane. Icyo nakubwira, mu karere hafi ya kose, hano mu mujyi wa Kigali aho nashoboye kugera, mu tubari, mu tubyiniro, mu mahoteli, ahashobora kureberwa umupira hose, ubu haruzuye abantu bashaka kureba mu by'ukuri ikipe ya DRC, ikipe ya Congo, ari nayo igaragara yuko ariyo rukumbi ihagarariye akarere k'Ibiyaga Bigari muri iki gikombe cy'isi. Hanyuma amahirwe y'imigwi yompi ameze ate? Ikipe ya Portugal irahabwa amahirwe cyane, kuko inahabwa amahirwe kuba yakwegukana kino gikombe cy'isi. Iri mu bihugu bike bihabwa amahirwe yo kucyegukana, cyane cyane kubera abakinnyi bakomeye ifite, barimo Cristiano Ronaldo, barimo Bernardo Silva, barimo Bruno Fernandes. Abo ni abakinnyi bakomeye b'amazina akomeye kandi bakina mu makipe akomeye ku mugabane w'Uburayi. Abo rero ntabwo ntekereza yuko bashobora guha amahirwe na make ikipe ya Congo yo kuba yabatsinda cyangwa se ikananganya. Ibyo kuri jyewe ndabona bitoroshye, kubera ko baharanira kuba ikipe yatwara iki gikombe. Ku ruhande rwa Congo ho, reka twumve Kabulo Mwana Kabulo. Uyu yabaye umuntu wakoze mu bintu by'umupira w'amaguru, wawukurikiranye kuva kera, ndetse aza no kuba minisitiri ushinzwe iby'imikino mu gihugu cya Congo. Ni mu kiganiro yagiranye na Alain Majesté Barenga, aratubwira uko Congo abona ihagaze. Non, c'est difficile. C'est difficile parce que là, Desabre ne peut pas faire le miracle. Ni ukuri biragoye, biragoye. Umumenyereza Desabre wa Kongo nta gitangaro azokora. Ni hehe azoronka abakinyi b'igitangaza? Kuko ubu hariho abakinyi benshi badahabwa umwanya ukwiye wo gukina mu mirwi yabo. Ibi tuvyemere. Raba abakinyi nka Wisa, ni by'ukuri ni umukinyi mwiza, ariko nta mwanya umurwi wiwe wa Newcastle mu Bwongereza umuha, yama ku ntebe y'abasubirira abandi. Iyo rero umukinyi ataronka umwanya wo gukina, ubuhinga bwiwe buragabanuka. Uwundi mukinyi ni Cedric Bakambu, ariko aracirondera kandi arakuze, imyaka ntimukundira kuduza urugero. Fiston Ilunga ni uwundi mukinyi mwiza mu Misiri, ariko ntahuza n'umumenyereza ngo amuhe umwanya wo gukina. Ibyo rero biragira ingaruka mu mutwe w'umukinyi, urumva yuko bigoye bikiriko. Si bien que ça joue sur le plan moral. Donc c'est difficile, hein. Ubwo uvuga uko Kaburo, umwana wa Kaburo, urabye abakinyi umwe ku wundi, cyane cyane abakina inyuma, urabye Chancel Mbemba n'uruhome rwo kuzibira inyuma, batwazembe n'abandi, n'abakinyi batsindwa ibitsindo bike, bazibira imipira cyane. Mbega yasa amahirwe kubona Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yo kwishimikiza kugira ishike kure? Le capitaine Chancel, il donne les maximums. Kizigenza wa Kongo Chancel aritanga uko ashoboye, ariko mwibuke ko akuze, asa n'uriko ararangiza umwuga wiwe, biramugora. Ariko iciza ni uko ku ruhande rw'inyuma akikijwe n'imisore imufasha kuzibira nka Twazembe n'abandi bagifise inguvu. Ariko urabona yuko ashaje, ariko aragana aja mu zabukuru. Ariko ndabivuge nshimitse, uruhande rw'inyuma nirwo tugendera ko mu mugwi wacu w'igihugu. Ariko rero mu mukino ntushobora kuguma uri kurazibira gusa. Iyo muhuye n'abasatirizi bakomeye cyane mu mugwi muriko muratana mu mitwe, murashobora kwinjizwa ibitsindo vyinshi. Si uguhebuza abantu, ariko nibaza yuko twakoze icari gihambaye cyane, twarasubiye gushika mu gikombe c'isi. Ko tuzoshika mu gice kigira kabiri, emwe aho ndahafise amakenga menshi. Mais quant à passer au deuxième tour, je doute fort. Uyo rero yari Kabulo Mwana Kabulo avugana na Alain Majesté Barenga. Dusubire kwa Yves, turabe ku nkino zabaye ku munsi w'ejo. Messi ngo arakomeje kuba igihangange, Yves. Messi yaraye yakubise, ateye hat-trick, ni ukuvuga ibitego bitatu wenyine mu mukino Argentine yatsinzemo Algeria. Ni ibitego bitatu bya mbere atsinze mu gikombe cy'isi, dore ko iki ni igikombe cy'isi cye cya gatandatu akinnye. Ni n'umwe mu bafite agahigo ko gukina imikino myinshi y'igikombe cy'isi. Hanyuma rero kandi ibyo bitego yahise agira ibitego 16, afata agahigo kari gafitwe n'Umudage Miroslav Klose, nawe wari ufite ibitego 16. Bivuga ko Messi ashobora kumunyuraho kuko agifite imikino yo gukina. Abandi rero bagaragaye cyane, abandi bakinnyi bakomeye bagaragaye mu mikino yabaye ku munsi w'ejo ni Erling Haaland n'ikipe ye ya Norvege yatsinze ikipe ya Iraq ibitego 4-1, Haaland atsinda ibitego bibiri. Undi ni Kylian Mbappe w'Ubufaransa, nawe watsinze ibitego bibiri muri 3-1 batsinze Senegal. Uyo rero yari Yves Bucana twavugana ari i Kigali, tukaba tumushimiye. Ku isaha 12:52 ku Mugere mu Burundi, co kimwe no ku Rusumo mu Rwanda. Mwari mubizi ko harya iyarara rishobora guhindura amateka abantu? Muri zone Kabezi, komine Mugere, y'intara ya Bujumbura mu Burundi, hariho ishyirahamwe ry'abagore bishize hamwe kugira ngo babungabunge ibidukikije mu kwegeranya imyanda bakuramo ifumbire hamwe n'amapave. Ayo mapave akorwa mu masashe hamwe n'amacupa ya plastique. Patrick Waso yaragendeye ishyirahamwe ry'abakenyezi bishize hamwe kugira ngo bakingire ibidukikije, adutegurira kino kiganiro c'abagore. Kaze. Ari wowe rugoyi rwera. Mu kiganiro c'abakenyezi c'uyu munsi turi ku mutumba Ramba, zone Kabezi, komine Mugere, mu bumanuko bw'intara ya Bujumbura, ni mu Burundi. Nko ku metero zirenga gato 300 uvuye ku ibarabara ry'igihugu rizwi nka nimero ya 3, hari ikibanza gisukwamwo imyanda iva mu mihana muri iyo komine. Kuri ico kirundo c'imyanda hari urwaruka ruriko rarobanura amaplastike n'iyindi myanda. Amaplastike bayashira ukwayo, imyanda iva mu vyo kurya n'ibitegwa nayo ukwayo. Bari mw'ishirahamwe Club Salubrité, baragize ubushakashatsi, ubu basigaye bayikuramwo ifumbire hamwe n'amabuye yo gushariza mu mpangu bita amapave. Iryo shirahamwe rirongowe n'umukenyezi w'abana batatu, yarize aranaheza kaminuza mu bijanye na comptabilité. Atangura atwidondora. Nitwa Hakizimana Claudine, nkaba ari ndongoye club twise Salubrité, ishyirahamwe ryegeranya imicafu riyikura mu ma ménages no mu masoko, rikayizana muri ibi bibanza mwabonye, aho mwabonye hari amayarara, ibyo twebwe twita ingano, kubera ko bidutunze. Hama twaragiye hamwe nk'urwaruka, turagira ama recherches, hama turabona yuko bikunda ko dukora ama pavés avuye mu ma plastiques n'umusenyi. Turabona ko bikunda ko dukora amatafari avuye mu ma plastiques n'umusenyi. Turabona ko bikunda ko dukora amakaro avuye mu ma plastiques n'umusenyi. Murabona ngaha turafise ama pavés twamaze gukora, turafise n'itafari ngaho. Uyu muvyeyi aradusigurira uko rero bakora ama pavés avuye mu plastique batoragura mu mihana. Aha izi mubona ngaho ni ngunguru. Turafata tugacana umuriro, ingunguru igashuha, tugaca dushiramwo ama sachets. Ama sachets amaze kwaka, tuca dushiramwo ama plastiques. Ama plastiques rero bibandanya bisha, bikagera igihe bimera nk'umusururu. Bimaze kuba nk'umusururu, tuca dushiramwo umusenyi. Tugenda dushiramwo umusenyi muke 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 muke, gushika aho tubonye yuko byamaze kuvangana, umusenyi n'ico kinyigimbe cyavuye mu ma plastiques bigacangana. Duca tubiyora rero, tugashira mu maforoma. Tugerageza kunyarutsa kuko haheze akanya gato biba bimaze kuma. Tumaze kubishiraho, tuca twongera tukamemera ko agasenyi gatoyi hejuru. Muca mubibona ko aha no ngaha ntihasa. Iyi n'umusenyi uvanze na plastique n'i sachet. Aha naho tumemera ko agasenyi konyene kayunguruye nyene kumye, hama tugaca dushirako amazi kugira ngo bifatane. Tumaze rero kugira gushira mu iforoma, tukabona ko yuzuye, turabandanya dushirako amazi kugira ngo kinyaruke gufatana. Kubika, tumaze kuyubika uku, tubandanya dusukako amazi kugira ngo kibandanye gifatana impande zose. Tumaze kukiciramwo amazi rero, bica byoroha, tuca dufata tukagikubita. Turabona iforoma yacu ukuntu imeze. Turafise rero cyo twokwita umufuniko. Aka ni aka esthétique, ni nk'uko utu dushobora kuba ari dutatu canke tune, mugabo aha twe twahisemo kamwe. Duhejeje rero gukuramo ya pavé yacu, turayishira ngaha, tukayirindira. Aha iza kuba i pavé nyeze naheze iminsi 3 niho yuma. Kugira ngo dushiremo iyindi pavé, turafise mobile, niyo dukoresha mu korosha iyi foroma yacu. Turayisiga kugira ngo rya tafari ntirifate. Ariko muri ako kazi kiwe intambamyi ntizibuze. Claudine Hatungimana aratubwira izo bakunda guhura nazo izo arizo. Ibi bintu byacu murabona ko turabiteka, birasaba ko turonka ibintu bidukingira. Turi bato, nta mitahe dufise. Twabonye yuko imitahe yacu izova muri ibi bintu nyene, kubera ama plastiques turayegeranya ahari, umusenyi nawo turawutora mu nzuzi. Uburyo rero bwo kugura ivyo bikoresho byo kwikingira ntabyo dufise. Dukenera amaforoma menshi, aga pavé kamwe kamara umwanya munini kari mu iforoma. Iyo nayo ni intambamyi dufise. Niyibizi Suavis na Irakoze Cynthia ni bamwe mu gwaruka bahawe akazi aho muri Club Salubrité. Bari mu bajejwe gukora ifumbire. Kuri bo ngo iyo myanda begeranya mu mihana yarabahinduriye ubuzima. Nk'ubu ubunye jewe nahora nshomeye muhira, ariko ubu unye ndabona ko ibintu biriko biragenda neza. Shakamano batera nuko bokwijukira ibikorwa vyo gukoresha amaboko, kuko umuntu yicaye ntaco avamwo. Natwe turi abajene, dutegerezwa gukora kugira ngo tuze dushike kuri rya hangiro twifuza. Je nka Suavise narahungukiye ubumenyi ntari nzi, kuko vyari ibintu ntushobora kumenya ko ibi bintu benshi bita ubucafu, muga twebwe ubu twita ingano, ko dushobora kubivyaza umusaruro bikavamwo ibintu bizotubeshaho. Hamwe na Claudine Hatungimana n'abandi bakorana, turabashimiye cyo kimwe na mwebwe mwakurikiranye kino kiganiro. Ni hano kigarukiye, naho ubutaha. Mwari kumwe na Patrick Wasu. Ari wowe rugoyi rwera. Urakoze, Patrick Wasoni. Na hano rero turangirije amakuru yacu yo kuri uno wa gatatu, igenekerezo rya 17 z'ukwa gatandatu 2026. Yarahagarariwe na Latifa Mutesi, mu buhinga bw'ivyuma yari Maxwell Okoth Onyango. Ku izina ry'abo bose rero bafashije kugira ngo aya makuru abashikire, Bernard Bankukira nkaba ndabashimiye, ndabipfuriza koronirwa aho muherereye mu mpande zitandukanye z'isi.